Tassami uagut aallaamanermi nappaateqartartut, nappaatit, ersinngitsumik nappaatit, immaqa taama oqaatigalugu. Autisme aammalu ADHD. Aamma kingornutaasinnaavoq ADHD-erneq iliuuseqarnermut aallaaveqarluni. Aappaatigullu ila siumut oqarsinnaanngilagut illit imeruit. Immaqa ataasituinnaruit naartulerneq kingorna. ADHD-ertumik meerartaassaatit. Taanna aamma siumut oqaatigisinnaanngilarput. Aap, suu, nalaataqartarpugut, naammattoqartarpugut. Suliffinni sakkussanik tunineqarnera, ugguuna qanoq pissusilersorfigisinnaaneri, suleriarfigisinnaanerilu taakku pissarsiaqarfigivakka. Aap, suu, uku soorlu eqqaariarukku una, nalaataqarninni nalornisortarsimavugut qanoq iliornissaanut. Taamaattoq attavigisartakkat aallaavigalugit, taakku qanoq iliornissamik oqariartuutaat aallaavigalugit soorlu angajoqqaat saaffigisinnaasarpakka. Kisianni taakku naammanngimmata una tunniussaq pingaarutilittut isigaarassi, suleriarfigisinnaanera. Tassa oqareernittut una ingammik imaattoq. Taamatut arlaatigut malugissaqaraangassi ajornartorsiutilik paatsiveerusimaajuaannavittumik. Una aallaavigalugu taava imaattoq. Susoqarnissaa nalorniffigivaa. Taanna peqqutaanerusarpoq. Ila imaat aamma ADHD-rtoq imaat uniffeeruttoortoq. Immaqa issiaqataagaluarluni eqqartuillusi. Taava imaattulu unersisimajussinnaajunnaarluni peruni. Tassa isumaqarsimassaaq suna eqqartorneqartoq paasinngilaq. Suniarpisinga ilaa tassaniinni. Tassa Sukorsami ukiorpassuanngorporlu eqqartortuaannarnikuuarput, massakkullu takusinnaalerlugu soorlu meeqqat inuusuttuaqqallu sukisaarsaartarfiini assigiinngitsorpassuarni nuna tamakkerluta. Meeqqat inuusuttuaqqallu sakkortusiartortupilussuanngoramik. Taamaattumik isumaqaratta taanna ADHD-mut autismimullu aamma nappaat pillugu uagut paasissutissanik peqarnissarput kissaatigalugu taanna ujartorsimavarput. Tassa sunngiffimmi sukisaarsaartarfinni ornittakkani sumiluunniit taakkua ilisimasaqarfigineqarpallaanngitsutut isaasalerlugu isigigaanni ilisimasaqarfigineqarnissaa aallaavigalugu taamatut isumasioqatigiinneq ingerlanniarsimavarput piviusunngorlunilu. Aamma kingornutaasinnaavoq ADHD-erneq iliuuseqarnermut aallaaveqarluni. Aappaatigullu ila siumut oqarsinnaanngilagut illit imeruit. Immaqa ataasituinnaruit naartulerneq kingorna. ADHD-ertumik meerartaassaatit. Taanna aamma siumut oqaatigisinnaanngilarput. Taanna tassa, det falder tilfældigt. Soorunami malunnaataa aallaamanerit atorneqartarput. Taavalu oqaloqatigiinnerani ingerlaannartumik uagut paasineq ajoratsigit. Oqaloqatigiinnerani aatsaat soorlu angajoqqaalluunniit aggersarsimagutsigit. Tassani pisumalillugu oqaloqatigiinnerani paasisarparput taamatut nappaateqartoq. Tassani atualerlaannguulluni naammattuinikuuvugut meeraq sakkortuujorsinnaasorujussuaq assut annertuumik. Annersititsinissanni qanoq ujaqqat annernarnerat imalussuaq assagiit annernarnerat ilisimanngilai. Issiasinnaanngilaq sivisuumik kamaqartorujuuvoq. Taava tassani ukiorpaaluit angajoqqaavilumi soorunalimi nukiit annertuumik atornikorujorujuuvagut. Taava qujanartumik siornaanngorpoq. Suliaq aallartikkamik taava ajunngitsumik ikiorneqarluni massakkut pivoq. Taavalu uani paasisakka aallaavigalugit aamma autisme og ADHD immikkoortissinnaaneri paasilluarlugit qujanarpoq aamma uani. Ingasattumik pissusiliineqaraanni, puullaagaanni, eqqarsaqaraanni iliuuseqaraanni eqqartuugaanni aamma taanna sunniutaa qanoq innersinnaanersoq paasinissaa pingaaruteqarpoq. Aamma una aallaavigissinnaagaanni meeraq kukkorusulluni aallaaveqanngilaq. Pitsaanerpaamik imaattoq iliuuseqarniarluni aallaavigiuaannaavittarpaa. Taava apeqqutaaginnassagami isaasalerlugu imaattoq. Nalunnginneraa eqqortoq sunaanersoq. Taannalu ilikkaruminaappoq soorlu puullaat qajuaannaavikkaanni. Suut isaassappat taava. Ila. Koncentrerersinnaanngikkaanni isaasoqarsinnaanngilaq. Eqqarsaatit iliuuseq suut tamarmik eqqumaffigissagaanni. Ilinniarnissaq killeqartorujussuanngortarami. Tassa assigiinngissuteqartarput soorunami. Takusinnaasarpagut assigiinngissutaat qanoq ittuusut, kisianni soorunami uagut tikkuartiinnarluta oqarsinnaanngilagut, taanna taamatut nappaateqarpoq immaqaluunniit nappaateqarsimavoq immaqaluunniit arlaatigut pissuteqarluni peqquteqarluni taamatut pissusilersorsimasoq. Taakkuuppullu amerliartortut massakkut sullitagut. Tamakkuninnga naammattuigaangassi qanoq iliortarpisi ilissi nammineq sulisutut? Uha. Tassa soorunami ujartuiffigisarparput susoqartoruna, soorunami taamaaliortoq. Taanna nassaariniartarparput. Qanoq nassaariniartarpisi? Tassa malinnaavigalugit, ulloq naallugu isersimappata soorunami sulisuninngaanniit malinnaatitsisoqartussaavoq. Taamatut samminnissaq pisariaqavikkami? Taamaassimappa sooq? Pisariaqartipparput, aamma sulisut eqqarsaatigisariaqaratsigit, sulisunut atugassarititaasut qanoq itsippat suuppat, aamma taakkuugamik nipilersoqataasussat. Aamma ilaa inersimasunngorlutik aatsaat paasisarpaat meeraallutillu ADHD-rlutik. Taamaammat ADHD aalajangiunneqarsinnaanngilaq inunnguusaanersorluunniit tassanngaannarnersoq. Ilaasa malugineq ajoramik inuusuttutut aallaamasutut isigineqarnerat assigiinngitsorpassuit. Aamma testeqannginnatta ADHD. Suu. Tassa uagut imaattoq ilinniarsimasut assigiinngitsut inummut isiginnaatitaaserput ilinniarsimasatsinnik tamaavisa aallaavigalugit tamakkua isigisarpagut. Taanna aamma assigiinngitsuutigivaa tassa autismemut pasitsaleraangatta skemaqareertarpugut aallaavigisassatsinni. Taanna malillugu imaattoq suussussiliisartut imaattortarpaat. Inernilersarput. Kisianni ADHD-tut tungaatigut naammassisoqanngilaq. Assigiinngingaarami. Taamaattumik kisianni aamma ilarpassui autismertut aamma inersimasunngorlutik aatsaat paasisarpaat. Immaqa ingammik sakkukitsumik taamatut. Imaakkami aamma normalertaqarami. Inuinnaavoq. Uagutsitulli piginnaateqarpoq. Ilai ukua sippulimik imaattortartut ilaa. Suu. Taamaattumik imaattoq aamma imaattoq katsorsarneqannginnaanngilaq. ADHD-tut ilaasali iisartagartortarpoq. Kisianni ilisarnaatit ataasiinnaq pillugu. Tassa imaattoq koncentrerersinnaaneq. Tassa Ritalinitut isaasalerlugu eqqissisaasitut. Ila. ADHD-mut imaat katsorsaataanngilaq, taamaallaat una koncentrerersinnaanermut ikiuutaasinnaalluni. Taamaattumik aamma aap autismertut ila ikittuarannguit aamma Ritalinersinnaapput, kisianni taakkua taamaallaat qaavatigut aamma ADHD-eqqaarunik. Taava aamma taannartaa kisimi katsorsarneqarsinnaalaarluni. Kammi ila iluamik Tisuummi aamma paasinikuunnginnatsigu qanoq qanoq. Taava klubbimiinniasaarluni qaartortarami aamma taava ukua iisititsisimasut imannak oqariartuuteqarlutik immaqa timaata sungiukkamiuk, taamanna ingerlaqqilerpoq. Taamaanngilaq. Uani imaattoq, ippassaq paasisaguma aallaavigalugu autisme taava ADHD-mut tunngasut sammivagut. Ersinngitsumik nappaatinik toqqammavilik. Kisianni pissarsiaqaatigaa. Suliniarninnut amigaatiginngisimasara uani, tassani Qasigiannguani aamma imaattoq, peqaratta. Taavalu ukiut ikattut sakkussatsinnik amigaateqartarsimalluta. Taava ippassaq pissarsiaqaqaanga taavalu qilanaarlunga uteruma atorluassallunga taava suleqatinnut anngutissallugit taakkua. Imanna qanoruna, qanoq oqassuunga, soorlu pasitsaasaqartarpugut. Atuarfik klubbilu suleqatigiittuugatta. Ataatsimoorluta eqqartueqatigiinnitsinni tassani anguniarlugu aallartittarparput. Atuarfeqarfik taavalu klubbi. Taava tassanngaanniit suliaq piipiareqarfimmut ingerlasarpoq. Taava tassanngaanniillu imaat, psykologinut meeqqat, qanoruna misissorneqartut tassani naliliiffigineqartarput. Uani uagut klubbitsinni pingaartittorujuuarput angajoqqaat ulluinnarni suleqatigilluarnissaat. Meeraq klubbissappat nutaajulluni taava paasitittarpagut. Qanimut suleqatiginnissaq. Taava meeraq aallaamasimappat ullup ikalaartunnguani taava angajoqqaat attavigisarpagut taakkuullutalu aaqqinniapallattarluta. Taavalu taamanna pasitsaassaqarnermi aamma angajoqqaat ilisimatereertarpagut. Tassani sociali aamma suleqataasarpoq, angajoqqaat atsiortinneqaqqaartarput taava suliaq aallartillugu. Qanoruna ilisimassaqarfiginnginnatsigu imaluunniit qallunaatut tabuugami ilaa, aappi nipangiussimaneqarpallaaqaaq. Taava immaqa aamma imaassinnaavoq arlaatigut pasitsaassaqarnitsinni aamma tigunerlunneqarsinnaasarpoq, kisianni isumaqarpunga oqaloqatigiissutigalugu ammarluarlugu angusarissaarsinnaasugut. Taamaammat taanna pingaartittorujussuartittarpara angajoqqaat paasinissaat. Nammineq pisuussuseqanngilassi. Aamma ima angajoqqaarpassuit imaattoq akerortortittarput soorlu. Normu ima iluaniittoq ilaa imaattoq meeraq naalagiinnartoq. Aamma taamaattoqanngilaq. Angajoqqaat kukkussuteqanngillat tassuunatigut. ADHD-rtumulli aamma allaanerulaarsinnaasoq. Paasinikuugatsigu aamma imigassanik atuinermut, pujortarnermut imaattullu. Has. Ima. Ikiaroornartunillu imaat atuinermut aallaaveqarsinnaasut. Tassa soorunami taakku oqaloqatigiinnerini aalajangiisarpugut, ila pasitsaassaqarsimagutta imatut soorunami inernilerneqarsinnaannginnami taamatut nappaateqartoq aamma allanik peqquteqarsinnaanera. Tassani eqqarsaatigalugit inernilereerneq ajorpugut. Taamaallaat angajoqqaavi soorunami uatsinnut kalerriisimappata taanna ataqqisarparput taavalu suleqatigiinnissarput ima piareersalertarlugu. Tassa taakkua misilittagariikkagut ingerlateqqissuagut. Titartakkat atorlugit soorlu oqaloqatigiinninnerit imaluunniit naatsukullaat atorlugit oqaloqatigiinninnerit. Taakku atorluassuagut. Atortariikkagut. Taamatut paasititsissagutta taamatut nappaateqartut. Tassa aalajangersimasumik soorunami marloqiusattut taaneqassaguni aalajangersimasumik malitassaqassapput. Soorlu skemaqassapput, assersuutigutsigu minutsiminngaanniit ima 15 minutsit taakku inississussapput sulerissanersut. Tassani paasisakka nuannerunartorujussuupput atussallugit. Ingapoq aallussilluni taannaannaavik aallussagaanni soorunami. Taakku pilersaarusiornerit atorneqarsinnaapput. Tassa annertunerpaamik uagut klubbimi soorlu klubbi Sukorsi eqqarsaatigigutsigit inissakilliorpugut immikkoortilaarnissaanut. Uani ila meeraqatiminnut ingapoq ADHD pillugu imaluunniit ADHD-mik nappaateqarsimaguni. Taava amerlanertigut meeraqatigiit akornanniissinnaanngillat. Kisiannilu aappaatigut aamma iluaqutaalluni ila meeqqat akornanniissinnaanissaat. Taamaattumik aamma ila assigiissuteqalaalaarpoq ukua innarluutip marluk sunniutaa. Taamaattumik aamma pædagogikkertaa tunngavia assigilaarpoq. Taama oqareernerani oqartarama ila taava inuk sammisassaq ataasiakkaat isigilertariaqartarpara. ADHD-rtutut autismertutulluunniit ima taanna piilaarlugu una inuk qanoruna qanoq ittuuva, sunaana ilikkagassagaq, qanoq iliorlugu ilinniartissinnaavara. Taava taanna tamakkua aallaavigalugu skemaliullugu. Aamma uagut sulisutut imaattoq ataqqisinnaasatsinnik. Malinnaaffigisinnaasatsinnik. Ullumi, ullorsoriarlugu, ullumi susassaqassapput tassuuna ikkussorlugit. Ajoraluartumik assiliartaat tunniunnikuugakkit allamik sananngitsoorlunga. Siulliit qullinngortillugu kingulleq immaqa aatinnersi angerlarnissaq uaniitillugu. Meeqqat ilaat atorfissaqartittarpaat taava pisassaq peeriarlugu saannguamminnut ilillugu isigisaqattaartussaanngorlugu. Ilaasalu atorfissaqartinnagu ingerlaannaq uunga imaluunniit ikereerlugu. Taava tullia imaattorlugu. Taamatut ataasiakkaarlugu. Taanna aallaavigalugu ullup ingerlanersaa aamma nassuiarlugu. Oqaatsit ikittunnguit atorlugit. Oqarlugit tiimmi illu massakkut siullermik eqqarsariartussaatit, Piita ilagissavaatit. Taava tassa sussa taanna pereerukku meeqqat sinneri imaat oqaloqatigilerlugit. Taava illit susassarinnginnakkit eqqissisimasinnaanngisaatit. Taava taamatut ataasiakkaarujussuarlugu. Ilaatigut aamma ullaatungaani taalaarpara ila ima qinertillugit. Taava imaassinnaavoq ukua velcro ukua marlunngortillugu. Taava arlaatigut iliuusissaq pisassaq immaqa marluusinnaapput. Una, unaluunniit. Taava taakkua takutereerlugit. Taava meeraq ilagilerukku uunga killikkussi marloqiusaamik taava tamarmik tigullugit assillugu. Una, unaluunniit. Sorusunneruit massakkut. Aamma taanna sungiusarlugu. Tiu, ilisarnaat taakkua eqqartukkatit ilaanni saqqummeriataartarput soorlu sullitatta akornanni. Ila. Taamaattumik oqarnittut oqarpunga mianernartorujussuusarput ila, taariissallugit suit ila susutinuna. Taamaattumik taakkua assut soqutiginartorujussuupput ukua saqqummiissatit massakkut soorunami apeqquterpassuarnik puttarsisarpugut, taakkuuppullu uagut suliffitta iluani aamma atorluarniagassagut, soorlu immaqa aamma timerput nipilersernera ila timerput pissuseqarnera aallaavigalugu taakkua samminiakkagut qanoq pissusilersorfigissavagut ila. Taakkua sakkissut ujartornerpaarpaasut aamma ilagiga. Ingasattumik pissusiliineqaraanni, puullaagaanni, eqqarsaqaraanni iliuuseqaraanni qartatuugaanni aamma taanna sunniutaa qanoq innersinnaanersoq paasinissaa pingaaruteqarpoq. Aamma una aallaavigissinnaagaanni meeraq kukkorusulluni aallaaveqanngilaq. Pitsaanerpaamik imaat iliuuseqarniarluni aallaavigiuaannaavittarpaa. Taava apeqqutaaginnassagami isaassanerlugu apeqqutaaginnaq imaattoq. Nalunnginneraa eqqortoq sunaanersoq. Naammattuartarpugut ulluinnarni isertarput ilaa. Aasakkuunerusoq sakkortunerulaaq autismertut isertarput. Salik atila kisianni naggataa taanngikkaluarlugu atilik. Inussiarnertorujussuulluni perorsarluarami autismeraluarluni kikkunnut tamanut ammasumik. Inussiarneqaaq, illartitsineq nuannaraaq, akornanniikkajuttorujussuuvoq. Taava ataaseq aamma. Autismertutut taasinnaavarput innarluutilik taallugu kisianni sakkortunngitsumik inuit aamma akornanniinnissaannut nuannaraaq. Saamasuuvoq attuumalluarsinnaalluni kisianni killissani iluamik ilikkajunikuunngilaarami oqarfigilaartagassaq. Saamasumik oqaluunniartarpakka eqqissisarlugit. Taavalu sapinngisamik paasissutissat inatsisit paasitinniarsarisarlugit. Tamakku aamma sullittarnikuugakkit sioqqullugu klubbimi sulitinnani. Autismertut sakkortuumik paranikuuara aamma ADHD-rtut paranikuuara. Saamasumik pillugu ingerlanniartarisarpakka. Kisianni ilaatigut killeqalaarsinnaasarput ulloqalaaraangama ilaquttat tungaatigut taavalu sulinermi pisut tungaatigut. Isumaluummilaartarsinnaavoq kisianni sakkortuunngitsumik qaangernerersuartarlugu killissaaq. Paasitittarlugu isumalissutigilaarpara una taamaannermik tamakku. Ilinniarsimasut amigaatigaat Maniitsumi klubbimi. Aqutsisoqanngilaq, aqutsisussanik piginnaasalinnit amigarpugut. Sulisut marluinnaavugut inuit 70 paja ulluinnarni isertartut paariniartarlugit. Kisimi taamatut atuarnikuunnatalu tamakku tungaatigut nuannerpallaanngilaq killeqartorujussuugamik suliarisinnaasut. Kisianni klubråd atorluarniartarisarpagut sapinngisamik. Kisianni sakkortugaangatta sulisut uagut isumagisarput. Erseqqissumik naatsumik illoqarfigisarnissaat kisianni isiatigullu isigivallaarnerartarlugit. Taakku tigusinertussutigisaramik annernarasaramik. Taavalu ima anguniartagaa nuannersuujuaannarpoq kisianni killissartinaluamik suna annernarnersoq. Tamakku taamaammat erseqqissumik naatsumik oqarfigisarlugit. Qungujulasup attussagaanni oqalaartarlunilu annersineqartutut misiginnginnerussammata. Ikiugassat sapinngisamik nakorsamik ikiortilerluni psykologimillu qanoq iliuuserisassat inissinnissaat pisariaqaraluarpoq. Kisianni Kalaallit Nunaanni tamakku ikikkamik psykologi amigaataagami taakku ullutsinnut malunniutaasorujussuuvoq aanngajaarniutinnut anneqqunartaat saattoortarami ADHD. Malunnarpoq aamma Maniitsumi taamaattut takussaaq.